তিনি ক্রাক সালো মহারানী চেলাগাং এডিসি কনস্টিটিউन्सि bai khopjak gamaria kamio kirtan khlaijaknai nok tangnani bagai chubana hinei thai surikha hapangni samung tangnai rokno logiwatiye CM Purnochandra Jamatia aboni yagulo anjis namnani bagai bo thai slaikha a kamio joyawoi nai tongdi nok par news ni mangpliwo Rola por aquí. Sini dui nong gamari ni mando hiseng denglai dong luku kaisa seng sini bobi sodo sini serai khonai ta sabutui ro sini motai atai na sini ya gja baksa hai u podre por dor mo khai thang tong bai ha hani bang ni seng wa sogui sini je sini okra sakra ro sogri ro patami ro joto na seng luku meeting khaiye ko sab lai ni seng ulo sini besabutui ni busubutani jenara sano sini baba no kamaya na tei ke tongnai jat khaiye seng kaisap no mondik ti sanai hi amalai mani cheng lai mani nge cheng lai mani luku ba tale suk lai manai ba bok khok sa bo masa kabar khai lai maya khatau jarate ini tolani level kai cheng lai mak kho nge ta chini sat phai sok ma jara sung bela ke chini jara ka ha jeng sa no tak jeng khok sa masa jeng sai jo sang lai ta sar chini thani go Bo sarno san. Sini titi edi sini sar puno kamro no seng sini gamari dui nong kami to theke seng joto lukuno bono seng hambai maro yak ro mak nugo khabai hamjak maro sungno kogroma ba sini u mondir no bo sare ro nai sungno go sema bang Tini kogri kelang khanong no. Tini kogri kelang kha asun hambai